Linggo niya na aga sa bagay, normal po yan ta. Valentine's baga kasabanggi. Kumusta lamang po? Good morning, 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 good morning. Good morning, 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 good morning. Good morning, Peter Williams. Peter Williams dyan sa sa Malilipot Albay. Good morning. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Welcome po sa programang Morning Hearing. Medyo nahurohod yan kitang ngunya na agata. Jadi medyo murumatanga man ya kitang nangiturog ka sa bangi. Nagkuhan lamang ya kita na. So nagkuhan lamang. Nagturo-try lamang. Kung kaya pa manggibhon so kan mga kaaging panahon na aki-aki pa kita. Medyo kuha na pala. Pag may edad na pala, medyo kuha na, magabat-gabat na. Mapagal-pagal na eh. Hindi na po kaya. Medyo magabat-gabat na. Pero dahil naman pala talaga kaya magaparahihiro baga na kuha na ngaya. Gasta gari, dipisil naman. May edad na. Pero dahil naman kikaya talaga. Gari, kay pan mo naman talaga na magtaga-practice. Oy, kumusta po sa tuyang aldaw? Good morning, Pilipinas, mga Bicolano sa manapartikan mundo. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Kumusta lamang po sa tuya ng mga may mga birthday dyan? Haberday. Ano nang pizza ngunyan, Ronald? Pizza 15 na ano? 15. Mga tugang Kambula na Pebrero. Kami po nagapaabot giraray ng pangmusta sa lamang member kan bilog na family. Hanggang po kitang 7 o'clock in the morning. Hindi po mga tugang sa DCGD. Good morning na. Mga maereskwela dyan, mga estudyante po, mga yaya, mga teachers. Good morning. Ay, belated happy birthday pala kay Tam na Dunghit. Ko suppose, garo birthday ni Tam kansaro kansarong aldaw. Kaso hapon, ha? Ade, birthday ni Tam kaso hapon. Gayo da, basta na iling ko suppose ni ni hadang Ma'am Heidi. Garo arog ka yan. Pero anyway, basta belated happy birthday tabi sa mo ihado. Ingat tabi sa mga tukso. Ingat sa mga tukso. Yan ha. Ay birthday ko niya ni Jenny Balyaran. Birthday ko ni Jenny Balyaran pala no. Happy birthday Jen. Jenny Balyaran. Kaya pala kasuhapon kadako ni Jenny na-receive na kuan. Kadako niyang na-receive na kadakol niyang na-receive na na burak. May na-receive pang tsokolate. Happy birthday, Jen! Ando na ko, Ronald Totot. Pag-abot ni Jenny, may ibos kita, Ronald. May duda ako eh. May duda ako. Pag-abot ni Jenny. Sa bagay, birthday baga. Pag birthday nugad, ngaya, pwede excuse ka ngaya ngo na. Pero ando na ko, pag-abot niya, may daradara itong ibos, ando na ko, nag-ibok i-ibos si Tia Elena. Elena ba yung ngaran ni mama niya? Garo yun Duda ko, nag-ibok i-ibos ito. Kung dahil siyang darang ibos, ando na ko, may dara siyang bihon. Happy birthday, Jenny Balyaran. Yeah. In love si Jen. Garo na, iling kasuapon talaga. Ugmaon. Pakailing kito kikadakol talaga ng mga burak. Kaya, alright. The best. Okay. Alor Mario, nasa linya. Aramon tadawaan mga dagdag na report. Hali po dyan sa luwas. Kaiba mga tugang and Mega Force Patrol. Padingal Mario, nasa linya. Good morning, Padingal. Yes, good morning, day. Belated. Happy Valentine's Day. Yes. Day lang na pagbigyan. Dan gusto niya mangyari. Blackmail, sa madaling sabi. Yan ang sinabi ni Gobernador Attorney Grex Lagman laban kay Alwin Nimo, ang dating kapitan kan barangay Anislag Daraga, na nagkaso sa iya sa ombudsman. Nyan. Kansarong Aldaw. Nyan. Bribery.
Asin iba pang kaso laban sa gobernador sa aligasyon na nagresibis siya ng weteng payola Oh. na nag-abot sa total na more or less 8 million. Kan siya kay to vice gobernador pa. Okay. Nasabutan ko na. Go ahead. Sinabi ni Lagman na namidbidan niya kay to ini si Alwin Nimo kan pinamidbid ni dating gobernador Al Francis Bitsara pero sagkod sa naman duman period. Dahil na siya kan siya gobernador na dahil naman siya nakipag-transaksyon digdi an informasyon pabalik-balik mananggad ini si Alwin Nimo na gusto sa iya makipag-appointment para daw mag-offer nin serbisyo dahil niya man pigkakaoron dahil may mga feedback na sa iya nag-iingat na siya na makipag-transaksyon asin abo kan grupong Lagman na makalaog si Nimo sa tayang administrasyon. Okay. Sabi pa niya, public knowledge naman baga kampanahon pa kay to ni dating gobernador Bitsara an apelyidong Nimo. Naroon duman ta kay to na sasambit ining apelyidong Nimo. Daman sa mga kontrobersiya kay to naroon duman mo sa 725 diyan sa Sangguniang Panlalawigan. Okay. Naging controversial bagaan issue kan quarrying. Malangan ini si Alwin Nimo sinakyada ka diyan si board member Rolly Rosal. Ay baga nag-expose si board member Rolly Rosal kay ito kan quarrying, illegal quarrying. And mag-iiwal sa dua. Ako saro sa tahaw. Ayun. Ano kay ito na Iyo, naramdaman ko ito. Iyo, naramdaman ko. Oo, na nagkataon niya man ako duman sa tahaw ninda. Yes. Ako kung magbadilan ini, witness ako. Yes, ako sa mga ito. Okay. Kaya, public knowledge man na ini si Nimo na sasabit man ang ganang pangaran kay ito sa alleged illegal quarrying operation. Kaya nag-iingat man daw, sabi ni Gob Lagman, abo niya talaga makipag-transaksyon digdi, sin-advise ka mga bagiriba na dahil talaga abo niyang makalaog sa grupo ng Lagman. Kaya nagtutubod ang gobernador na nadagit sa iya si Nimo asin allegedly sinakayan man ini kan mga kalaban niya sa politika. Okay. Sabi niya definitely madalagan siyang gobernador sa 2025. Kaya gusto na siya ratakan ang mga kalaban niya sa politika. Parte na daw ini kan mga propaganda para raoton ang sayang pangaran. Asin finally piglalao man na baka umabot sa punto na ipasuspend siya sa ombudsman. Ay, pangyari sa mga baka. Pero sabi niya baseless ini. Ayan ang mga aligasyon ini mo, baseless, maluya, weak, bako sufisyenteng ebidensya na mapatunayan niya na nag-receive siya ninhali sa weteng. Kaya ready siya na hampangon ang legal process. Nato niya yan, respeto niya ang legal process kan ombudsman. Ready siya na hampangon ang kasong ini dahil sa pagtubod niya, malulusutan niya ini. Dahil ang gabos na yan, ang sabi niya, politically motivated. Ayun. Ito pala na alegasyon nangyari kang vice governor pa siya? Kan vice governor pa siya. Ayan. Sabi niya nga kan panahon na ito, ano man ang puder kan vice governor, kung kulang man ang puder kan vice governor,
kung iguamang kan mga siring kayan, an mayormenteng nakakaaram kaan, Oo. so, gobernador, sa Oo. mayor, sa mga executive, advice baga. Kaya, panman sana, baga, alalay sana kan, gobernador. Iyo. Pero anyway, sabi niya, kung ano man ang mangyari kayo ni, Oo. pwede siya legally na hampang ni. Kung binaraba, so init kang politika sa Albay, ano? Ayo, kung ano ni, Talagang lalong naghiwas, ha? political war na ini. Naghiwas. Oo, kaya Okay. matindi ni. Expected na ma-react man ganit. Actually, may nagkangarana na politiko na pwede daw nasa likodan ni Nimo. Mga aligasyon man yan kan gobernador. Oo. Ay, may nasa likod. May duda ang gobernador na may nasa likod man. Actually, may nangarana na nga ni. Oo. Pero kayo ning inaranan niya si former Congressman Attorney Pido Garbin. Na-mention niya, pinginaraman niya sa full name. Na-mention niya si Executive Director Kanako Bicol na sabi niya, Garbin and Nemo are friends sa Bicol University. Ito. Aligasyon niya man yan. Anyway, may pigkataram pa nga ni siyang darakulang politiko. May piga-alyasan siyang Dracula. Pigapot. Yung Dracula. Dahil yung nagtalawi ng ngaranan. Pero pigapot ko man personal kung ano ang sabi niya kaya baga pabalik-balik si Nemo sa gusto makipag certain appointment. Sabi ko, kung nasabi lamang sa kan staff niya na kung ano ang tuyo talaga ni Nemo. Dahil niya man sabi talaga kung ano ang transaksyon na gustong pag-urunan ninda. Mas nga sabihon ko, malas nga hearsay. Ayun. Okay. Anyway, yan, abangan ta kayan ang mga... Ang susunod na mga mangyayari. Ang mga susunod na kabanata, matindi ni. Ano ang mga susunod na mga pangyayari sa Albay? Ano yun political war na yun Iyo na ng pigsasabi. Nagkaraba na. Ang rival politika. Gari may mga mangyayari kaning mga sa mga maabot na aldaw, may mangyayari kaning mga rigodon sa pagiging affiliation. Abangan tayo yan. Gari enjoy ang 2025 mananggad. Okay. Ay, naputol si Paringal. Pare. Naputol si Paringal. Pangyayari sa Maoras. Kaswapon kaya, nagpapon ki press con si Governor Rex Lagman. Mga tugang, iyan ang pig-clarify niya. Simbag niya duman sa akusasyon na ito. Go ahead, pare. Anyway, tabi, yun na yan, pare. Yun na muna para mentras yan. Di ba pang anggulo kan istorya? Abangan na sana. Okay. Yes. Yan ang may natabukaras kan informasyon digdi sa luwas. Alarmario. Thank you. Mainit ang sitwasyon sa Albay, ha? May kinaraman sa politika. Biglang nagkaigwaki-arog ka iyan. Bata naging kontrobersyal man baga duman sa lado nasyonal sa mga issues. Kita tagamasin sa na kita. Kamong mga nagdadangog ngunyan, kamo tabi anos gado. Ano talaga ano sa nangyari sa palibot, ha? Baka anong taramang ko sa imo, Ronald, may dadara si Jenning merindalan ngunya, pamahawan. Bata nagdara ko ngunyang kipamahawan ma. Tamang-tama duman sa daradara ko, adi. Tamang-tama pala duman sa daradara ko, so ano niya. Anong taramon ko, Ronald, natuto? Bata pulang-pulang nguyan si Jenta. Kaso hapon talaga, garo 18 buki kay Burak na resibi niya talaga. May tsokolate pa. Happy birthday, Jen. We love you, Jen. Yeah. Tamang-tama, Ronald, sa daradara ko pala. Adi. Sinabi na ako na nga ako, mag-ibog ki-ibo si Cha Elena. Di ba? Siyempre nga, mag-ibo daw nga kita nina, iki-ibos nga ta, darantang nga naman nga si Henry M. Yeah. Ako doon ako dyan hapon, Ronald. Igwa pa, Ronald, dyan hapon. Siyempre, mapadara ka, ligdi pa. Alright, happy birthday po, Jen. Sa yung pag-iribalik din sa DCGV. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. 여보세요
Report, hali po dyan sa luwas. Kay ba si Chief Jimmy Nazalita? Jim, good morning, Jim. Yes, BP, maray naga sa mga barantabay niya to. Yes. Sa tuyaman na mga dagdag na informasyon, sa Pebrero 19, Aha. Pebrero 20, gabos na opisina kan Comelec sa mga munisipyo, syudades, Yeah. 18 munisipyo, gabos yan sarado. Iyo manangga, totoo yan. Totoo, Ta- totoo. Basado sa pakipag-ulay niya to, Correct yan. kay Election Officer Rodolfo Ramirez, digdi sa Banuan kan Ginubatan, Aha. mapost sinda, sin mabugtak sinda nin karatol sa may opisina ninda na sarado por medyo ta gabos na mga ekipahe gamit, computers, mga personahe, kan Comelec, gabos dyan pasiring sa Bio. Aha. Dyan ang rehistrasyon isa sa Gibo, ta target mga estudyante. Yes. Pwede man walk-in. Tangani na dahil nang masabi, dahil nang reklamo na mga butantes na dahil sila nakarehistro sa kulang kiuras. Oh, yes. O niyan, an Comelec na, pati mga estudyante, target na, iyon na an tawan ki oportunidad, panahon, Comelec na an mapasiring sa nasabing dakulang eskwelahan. Dangugunta si Mr. Rodolfo Ramirez. Sarado po ako sa ang opisina, tapos po, mag-post man po kami kaya dyan sa social media at the same time, binasa kami kipaskiligin sa mga pintuan, binasarado kami, kungain po kami, ganun din po kami reklamo. Tapos duman kami, sir, sa, ano pa yung tawag nun yung ba? Parang grandstand yata. Basta doon sa may pasing-basing, na kami pong 18 munisipyo at city, nyaraong kami po duman para magtao mag-rehistro ka mga estudyante ka mga PhD magayon na kayo na test-to-test naman siguro yung may piglilibid yan. Ang importante sa mo ang pinaka-priority Mr. B is makapag-rehistro po yan. Okay. Register everywhere. Yan. Totoo yan. Okay? Yes, 19 Yan ta, and BBP. 20. Ang sa to yung mga dagdag na informasyon, dahil lamang kitang barita manungod sa Valentine's Day na monitor. Tawa naman Magayon. kita nababasang blatter. Yes. Kita nakakabasa kay blatter ko na Ano man naman kala malaman. na kita na blatter. Peaceful na. Wala naman. Peaceful na sa palibot. Wala na. Dahil lamang naraman ko ni Guanin nagreklamong dahil natawan Kung kay ano, Giburak, yes, luyos na sa yes. Burak Tinao. Dahil na kita. Yeah, Mga okay. dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Thank you, Jimmy, sa report. Headlines akan mga bareta ngunyan sa Lado Nacional. Kasabay po si News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Good morning sa mga tabay. Headlines ko niya na pagkaaga. Presidente Bongbong Marcos, inagad sa mga Katolikong Pinoy na magurupuro pasin pakusuko ng pagtubod. Bantang nagpaabot man yung pagbati sa publiko kasod pang Valentine's Day. Ayan. Senador Aha. Marcos pinatanidan, Senador Jaime Marcos pinatanidan sa pag-question sa AKAP dahil inaprubaran inikan Senado. Aper nasa nangayakon pag-aprobar, dahil binasa. Aha. Kasa 8 program kan DSWD, iimbestigaran daw kan Senado. Pantang subir asin Romualdez, nagkasundo na pundoho na ang pagpinalyuhan ng akusasyon sa kan Senado, asin Kamara, asin magtrabaho na sana. Dapat ko ta mananggad pundunan, marauton. Pero, Oh. di ko ngayon mapupugulan ang pagpadagos kan investigasyon sa People's Initiative. Yan. Aha. Oo. Mhm. Tanto sa Roan Nagadan, 52 ang lugadan sa nagrampahok na second floor kan St. Peter the Apostle Church sa Bulacan. Pangyayari sa Mauraro. Ano? Dakulso nagpakuros, Pangyayari? sabi, na-discovery na kinaraon na ning aloy so second floor. Ah. Pero sa sobrang gabat,
Nagaba. Buminagsak. Roger na. Nay, kupo, ano? Oo. Pero ang taon na itong simbahan na ito pa din namin yun sa report. Day na rin po, day na. Day no, okay. Pero daloy na. Iyo, oho. Okay, Presidente Bongbong Marcos, minidbid ang mga kontribusyon sa gobyerno ni Chief Presidential Council Juan Ponce Enrile na nagsilibrar kani kasang 14 na taon na birthday sa Malacanang kasudma. Yan, oho. Apo wangod. Sumatibay rin ni Tato. magtato. Oho. Ginawan in Presidential Medal of Merit. Yan. Matibay yun, matibay. Minatato siya, sumanwal sa nadi. Roger na. Di nagpatato si Presidente. Day na banggit. Bakit siya magpatato sa likod? Oho. Ngaya, ano ito, ngaya, pangarang kita tapos was here. Ngaya, I love, oo. Okay. Kumpanya nin Bake, di pa kasuhan nin tax evasion sa BIR. Pantang buyong na driver dapat napatawan nin mas magabat na penalidad, siguro kay Senador Tulfo. Yung mananggad. Dahil na magmaniho kung nakainom. Maluya da so padusa duman sa anti-drug and drunk driver tax. Di gusto niya pakusog-kusogon. Di pag-file siya kay amendment. Di ba? Okay, DSWD, piglinaw na akap nakadisenyo bilang safety net sa mga tios sa buhay as in minimum wage earners. Actually, magayon ang gobeto kadakap. Magayon ang gobeto. One time pala ni one time. Magayon ang gobeto. Pero nga ni, sakop ako dyan. Garuyo. Magayon pa di sa obheto. Sawong-sawong kawan ngayon. Magayon sa obheto. Abo na ako magdagdag. 1,000 5,000 one time. Abo na wala ako magdagdag. Minimum wage earners po so mga, basta so 23 mil pababa. Basta ako na ako magdagdag. Okay, Alliance ng Covenant for the Nation. Nangapudan kina PBBM, as in PRRD, na panginutan na nilalansar na interfaith rally para sa katuninungan. Yan. Okay? Yan din yung mga headlines. At dyan kang PYC Enterprises, hanapon sa na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calyo. Yan sa Orosat, Legazpi City, Basta Radio. PYC niya dyan, 24/7 konektado kung maski daing load. From Newsbase with Jenny, na nag-celebrate sa iyang birthday ngunyan. Yeah. Ito po si Marlila. Good morning. Thank you, Palimay, sa mga headlines. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Alright, si Jomar Bien nasa linya. Ay, sandali lang, Jomar madali lang Jomar. Baroon taan apunan ng pag-asa. Oras na para Ramon. Ang weather forecast ngunyan pong aldaw. Madali lang ha. Pag-asa, alamin natin ang ulat, panahon. Yan, ali po dyan sa Pag-asa DOST. Kaya ba po ang ang satuya na mga friends. Apudan tamo ng Pag-asa. Tawagan natin ang Pag-asa. Okay. Yes, hello. Good morning, tabi amigong Melvin. Kumusta sa Valentine date mo? Okay lang po, sir. Ayos man. Maayos man po, sir. Yes, dahil man kinangyaring kababalaghan. Wala man po kasi. Okay. Sige, Migo. On air ka sa tuyang programa. Go ahead po sa latest forecast. Hali dyan sa Pag-asa. Diyos marhay na pagkal daw po sa imo, Sir Henry Maceda, sa mga taga-DCGB, asin sa gabos na taga-pakinig, asin taga-subaybay kang DCGB. Tungon niya na sa Pebrero 15, 2024, tal daw ning Webes ning pagkaga. Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Easterly so yung malinsangang paros na hali sa sirangang kadagatang Pasifiko. Anak kapekto sa sirangang parte kang Kapisayan na sin sa Mindanao. Mantang northeast monsoon o paros kang amihan naman ang nakapekto sa norte kang Luzon. Digdis sa Kabikulan, magiging bahagyang mapanganoron sagkod sa mapanganoro na kalangitan na may mga pulo-pulo mga pag-uran o pagkikilat pandagoldol. Dulot kang easterlies. Ang paros ay moderato sagkod sa makusog na hali sa sirangan sagkod norte sirangan ang mamamatian
ang mga baybaying dagat asin kadagatan kang kabikulan, magiging moderado ang pag-alon. Tinatayang ang buwat ning temperatura pigila umapoon 24 sagkod 30 grado sentigrado. Asin ang aldaw ay masirang at yan alas 6:08 ning pagkaga. Asin masulnop at yan alas 5:51 ning pagkahapon. Philippine Standard Time, alas 5:44 ning pagkaga. Ini sa Melvin Almohela reporting live halidigdi sa DOST Pag-asa Ligas. Salamat, amigong Melvin. Mabuhay ka mo dyan sa Pag-asa. Salamat din po, Sir Henry. Welcome and mabuhay and God bless po. Apo, thank you, thank you. Yan po ang latest mga tugang na report. Hali dyan sa Pag-asa. Nagiulok si Melvin kanhapot ko. Kung ito unexpected nga ito Jomar Bien, nasa linya. Hello Jomar, good morning. Pasok Jomar. Salamat VP Henry, good morning sa mga parantabay sa dagdag na bareta. Na-arrestar digdi sa siyudad Cantabaco ang konsideradong number 1 most wanted person duman sa Region 4A. Matapos na magdayo digdi sa siyudad Cantabaco asin sa Banwaan kan malilipot ang mga elementos kan Lucena City Police Station para hanapon ang sarong lalaki na suspitsado sa kasong acts of lasciviousness asin duang kaso nin rape na arestar o sa ginibong pagtarabangan kan mga elementos kan Lucena City Police Station, Tabaco City Police Station asin kan Malilipot Municipal Police Station. Dinayo kan mga ini ang barangay Pinagbubong kan Tabaco City, particularmente sa Purok 7, para isirbi ang warrant of arrest sa suspitsadong sarong lalaki na construction worker, 30 anyos, residente kang naunambitan na lugar. Matapos na maisirbi ang warrant sa duang kaso nin rape, asin sarong kaso nin acts of lasciviousness, dinarana kan mga elementos kan Lucena City Police Station ang suspitsado duman sa saindang lugar para papagampangon sa mga naunambitan na kaso. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Thank you, Jomar, sa report. Hali po dyan sa luwas. 15 bago mag alas 6 din morning. Paningit sa Morning Hirit. Ang dagdag na kaaraman sa morning hirit. Mga tugang sa mga dagdag na kaaraman sa morning hirit sa DCGB. Aram daw nindo mga tugang na ang Thailand o duman sa nasyon kan Thailand. May sarong babayi po na sikat na ang pigigibo niya mapakusogan sa iyang daghan. Alat ko na. Anong bikon kang breast? Daghan ade para ko, di ba? Gusto niyang mapakusogan sa tuya salbatan na pagkaburo, pagkaagagay ng ururon sa. Ang pagkaraman, ano yan? Napag-araman po mga tugang na ini gusto niyang pakusugon sa pagikan pagpamasahe. Nagagamit siya, dahil siya nagagamit kay chemical o silicone, siring mga tugang sa pigigibukan iba para kumusog ini. Sigon sa report na nakuha kang DCGB News, ribo-ribong mga babae ang nagsasairarom sa pagpapamasahe duman sa Thailand sa pigaapod na kemika. Siya po, mga tugang, 14 taon nang pinagigibo ini. Asin may katuyuhan na ansaya databi, mga tugang na daghan, pirmi siya ng awin na pagkagaganin man na Diyos. Basta yun ha,
Basta yun ang tabi ito. Salbatan ang pangyayari. Basta yun ito. Actually, ang pagmasahe po kansaro, may maray na benepisyo. Aram na kung ano. Kasabay tabi dyan, mga tugang ang pig-apod na ma-determine mo kung mga bukol-bukol dyan. Ha? Maraman mo kung igwatabi ki mga bukol, tangani po na pwede mong mapacheck kung ano man yan. Ha? Required sa mga girl ang pig-apod na breast examination. Ano? Tangani po na maaraman kung igwak ki mga bagay-bagay na pwede mong i-consult sa doktor sa oras po na madiscover iyan. Paningit sa Morning Hirit. Maray nga nit, ang tao din nakaarog sa ngaya kwan talaga, kwan man talaga si Lord, tataw talaga mag-iisip, matibay talaga sa tuyang kagurang na. Naisip niya, hindi kita papadipisilan, tarog kaya ng function ta sa kinabaan. Imagine Ronald kung ang tao garing ya pareho ngaya kanso sa, sa iba bagang bagay. Garing ya sa uri, garo ka. Iba man bagang kamugtakan na di. Ayan po ang mga dagdag na karaman sa Morning Hearing. Dahil ko na-review itong akong paningit sa Morning Hearing, ha. Anyway, sa masunod na pagkarayon ta. Subasa ito. Joshua Bino, nasa linya. Good morning, Joshua. Text na po ang mga birthday greetings natin, ha. Papasadahan tayo yan, mga tugang. Makalipas lang kayo report ni Joshua Bino. Joshua, good morning. Good morning, GP. Opo. Good morning sa mga paraan tabay. Dagos ng tutunawon ang nag-ooperar na waiting digdi sa probinsya kan Albay. Maski sisay pa ang personang nasa likod kay ni. Iyan tabi VP sa pagtataong doon ni Governor Edsel Grex Lagman Kasuodma. Partekan sa iyang mga pahayag. Matapos nga ni nang maimbeltoan sa iyang pangaran, pinag-aligaran ni Certain Alwin Nimo na siya nagresibinin weteng payola kan taon na siya vice-gobernador. Sigun kaya Lagman igwa ni nag-operar ni na Small Town Lottery o STL digdi sa Albay. Alagad kumbaga for show lang ini. Taigwa kaya nagkakapera na tigigibong gatasan, waiting. Kung kaya sigun sa iya, partekan sa iyang mga powers bilang gobernador, iyo ang papundoon ang nasabi ng operasyon kan waiting digdi sa probinsya sa pagsabi na wala man ininintabang digdi sa probinsya kan Albay. Wara manin, siyempre wara manin tamang remiso kan tabi, remisa tabi kan BP Henry. Kung kaya iyo iyan so ipinagpromisa ni Lagman, as soon as possible papapundo niya ang operasyon in waiting. Sain? Digdi sa Albay. Di gusto sabihin, Diyos mo, may waiting sa Albay ngunyan? Sibling igwata, day man kay papapundohon kun wara. Di lang ako nakaisi. Salbatan ang payari sa mga baka. Ligo pa lang. Igwata. Di lang ako nakaisi talaga. Natang ito magpaisyon ka man. Paisyon ka ngiti radyo mo. Talaga? Di, ano yan? Bukis o ano? Kayong napabanggitan naman BP Henry. Waiting nga. Waiting. As in waiting talaga ang pagkasabi. Oo. Kung sabi yun, existido ang waiting sa Albay? Talaga? Oo, possibly. Sisa nagpa-waiting din ang bensyon. Actually, may nababaranggit na mga persona BP. Pero, bahala na muna si Gobrex. Bahala na muna si Batman. Bahala na muna si Batman. Nagugkubaga dyan sa mga kuhan, sa mga gurang. Kung si kuhan, si ano ni, si nga na, Robin. Batman and Robin. Pangya, di may waiting pa lang talaga sa Albay. Posible talaga biting igwa. Kaya sabi ni Gug, mapapundo ni Gug, igwang operasyon. Pangyari sa maabaga, ano? Okay. Paano na? Yan kaya, BP Henry talaga, ang madawit an sa iyang pangaran, tas sinangatan mismo, ni Certain Alvin Nimo, nasabi nga ni Governor Grex, sa baga ngaya, self-confessed na bagman ninweting ka ito. Ala. Kaya ngaya,
pig-agyat lugod ni Governor Grace ining si certain Nemo. I-refill lugod, gabos, isay pa ang mga operator, bangka, o kung sisay pang mga pag-iririba niya. Nasigun sa gobernador, kan time na siya busy gobernador pa, wala man siya nin kumbaga dakulang poder na maging protector kan waiting talaga. Tatakaman nga ni ini kung nabanggitan sa iyang pangaran na siya kinasuhan. Kaya bilang mga aksyon tabi BP Henry, sabi niya handa niyang hampangon na isinangat na kasaw, pero bilang mga aksyon digdi salbay, tutunabon ang waiting sa mas lalong madaling panahon. Pangyayari, sa totoo lang, unaware ako ka na may waiting pala na operasyon, ano? Di ko sabihin tatutunawon, igwa. Sisan ma-implementar. Yan ang... Sisan mapapundo. Si Gob Green... Siguro nga, sisan ma-implementar. Iyan ang apot. Sisan sasabihan niya, aso pulis. May... Siyempre, ma-implementar kan, kung stoppage kan, so pulis. Budan madarakop ka ata. Nangangalas nga na ako ta. May waiting palan. Natata, ang nagkakadarkop na dangog ko, may karay cross. May ano ito, may tungits. So, report ba gani Jomar? May tungits. Ikagaro, nag-report ka bang gayon? Kaya tungits, baraha, may munte. Paris. Yan, si Jimmy nag-report kay Paris. Natatali na dakop sa waiting. Ikaw palang kay waiting palang tako. Kumbaga papapundo ni Bigot talagang operasyon. Natali na nadakop kang pulis. Tang nadakop sa mga baraha. Ay pangyari sa mga bakana naman na. May pig. Busa na mga pangaran talaga, Pipe. Iyon. Pero kung real ang realidad, nababarita nindo na may didakop sa pulis na araw kay ni. Malangan siguro ngayon, ngayon 500 sa nadakop. Piparato lang magakang pulisan. Natata sa waiting na kitang nadagong na nadakop. Iyan ang hapot. Yan pong 7:30 ugaring yan. Pangyari sa maabaka. Okay. Anyway, Pipe, magiging epektibo yan sa pangagi siyempre ni na executive order kan gobernador na i-implementar man kan magkakanigong ahensya. Yan. Okay. Okay, tabi BP Henry. Napaisip lang ako Okay. Sige. Napaisip lang ako. Ang nadakop na report talaga mga arog sa nagam pero sa mga paradangog arapotuntan ako may aram sinda. Kung hindi kayo na ikimatugata ako, madamay nga ako dyan, Henry M. Galing man sana sa... Ngaya, sabi kan maestro, sisay ngaya ang nagadaan kay Dr. Jose Rizal. Sabi kan sarong estudyo, ay sir, dekong aram kayan. Bakang, ay di, aramon mo ngaya, pagulay mo, haputon mo nga si papa mo, taaram ngaya, kung sinagadan kay Dr. Jose Rizal. Sabi kan aki, pag-uli, pa, aram mo na po kung sinagadan kay Dr. Jose Rizal, nagpagadan. Ay, hindi nga yan, oy. Kaya kumaintra yan, tabaka ngaya, magtestigo pa kita, esto, bubata tios kita. Testigo pa ngaya na. Pero testigo ngaya ako yan, pundo ngaya ako dyan. Sarawa yun yung maestro mong pigid na may damay pa ako dyan sa kaso. Alright, sige. Sige, katakod iyan kan press conference na pinapod kan Gobernador Kasudma. Gulpi so na ula na saa. With boy sa mobile, Joshua Bino, DCGB. Thank you, Joshua, sa report. Tanto aramon daw ang report man ni Mary Joy Jarisco. Mga tugang sa rupong intern, hali po dyan sa Bicol University. Aramon daw ang epekto kang anong resulta kan sa iyang monitoring kasuhapon tungkol dyan sa mga burak. Nasabi, mabinta na sa sarong klase nin burak kumpara sa burak talaga na irotang at kasuhapon. Nagbakal-bakal man ako kay Burak Ronald. Tulong burak, 500 pesos. Ngari-ngari hindi kubuhian sa 500 ko. Makasayangon. Pwede magayon man sa pagka-package. Hello, Mary Joy. Good morning. Please come in. Good morning po. Yes, go ahead.
Maraming naaga po sa mga paraan tabay. Bakul po ang naging benta ng crochet flower products kan nakaaging Valentine's Day. Sigun kay sa Ardales, tagsalili ng papakalan ng Bloom Amiga, naging mabenta ang sa iyang tikpapabakal, ibukan day ini nalalanta asin naglalaog sa uso. Kapwera kay Ardales, naging patukman ng produktong crochet flower sa iba pang shop owners, asin ini ang pikukua kan mga estudyante. Ako po si Mary Joy Jaresco, intern kan Bicol University para sa DZGB. Oh, Mary Joy, anong sabihon kang crochet, flower crochet? Ano po siya, sir? Sarap po siyang handicraft na tigagamitan po yarn. Tapos tigpa-pattern po siya gamit ang hook needle. And pwede po siya makatipo ng mga bado, cleaning flowers. Minsan nga ni po, nahihiling ko po sa social media. Nakakagibo man po siya ng mga bag and any other charms po. Crochet ha. Bako siya tunay na dahil siyang tunay na flower. Garo did drawing tama ba? Garo gigibo sa pagi kang kang ibang material. Garo po siya sa tigaganchilyo. Okay. Anong gamit sa gansilyo? Anong gamit sa pag-crochet? Yarn po, sir. Yarn. Oh, talaga? Magayon man ang ganyan, narog kaya na, crochet pa, flower lang ang pagkakanin, dahil iba, kan Valentine's. Sir, may mga bado man po. Talaga? Dahil panyo? Pwede man po siya, sir, gamiton blankets po ngaya, sir. Oh, di ba? Tuwalya pwede, tuwalya. Iyon po, sir, pwede po. Takong blanket nga, di pwedeng tuwalya. Talaga, crochet. Yun siya, pwede siyang i-display ngaya, di ba? Pwede i-display o isaray dyan sa lamesa o sa ibugtak sa lamesa. Tama? Opo, iyon man po, sir. Tigagamit man po siyang as display sa mga harong po. Ayun. Sa bagay, kung flower mananggan, madali na magluyos, di ba? Iyo po, sir. Kumpara dyan sa flower crochet. Yeah. Bata, kung mabenta yan, nagbago na sugariso, pananaw kan sa tuyang mga paraan ng mga kababayan ta, di ba? Kisang para bakal-dakan, babae o lalaki? Kadaklan po, sir, na nailing ko po, mga lalaki po. Lalaki. Wow. Okay. O sige, Mary Joy, salamat sa report ha. Salamat po, sir. Thank you so much, Mary Joy Jaresco sa report. Diyan sa Luwas. Intern po yan, mga tugang kan Bicol University. Kwan, palang, yung mananggad ito, ang bago pala ng mga barakalon mo niyan. O sige, ay sus ko, maalas 6 na palan. My goodness, dahil nakitang oras, sandali lang, ha? Sandali lang tabi, ilingunta mo na ining mga, kadakol kan text tango niya na aga. Happy birthday po kay Mary Rose Arimado, ng Bagong Bayan, Daraga Albayo, from Miletro Brigado. Ang aram ko po, sandali lang, ang aram ko, Henry, sindaman lang ang nagparibok, ala. Okay na kahit to kang panahon ng eleksyon na 300 to 500 sana. Paipit. Mga 5,000 nga ni. Makaluwasan na ang manok. Ay, nako. Ano nangyari? Boko ay, ang term ka ini. Dagit ini. Pati sa barangay election, minitiran. Ay, makagulo-gulo lamang. Good morning, amigo. Relax lang, bossing, ha? Digdi nga ni isa mo tanod, nagpataya. Ay, salbata na kang weting ya. Santissima. Gumananggad pala. Ano po itong panghalas na pigsabi mo tabi na day ko na mati? Anong panghalas? You'll have many more. Di ko nasabutan po. Time may fade. Alright, sige po. Good morning, Buragwi. Saluyon, Igwasins kay today manawara ang makangalas. Nga, itawara ng nanggana, Buragwis. Ano ini? Ano po ining text na ini? Baka okay na to. Iriwal sana kamo, nagluluwasan. At iyo gani. Good morning, Aren Maray. 25 o anong Maray? Mr. 25% o Dracula? Di ko po aray kung ano Aren Mas Maray. Binabati ko po Henry Consulta, happy birthday. Salamat po. Migo, good morning. Sabi ni Jonas Rosal. All right, kuning nga may nag-text 34-7 sa Kabaga.
34-7 daa. Yun, nagluwas ka subanggi. Alright, Ma'am Yet Cornelio, good morning, tabi. Kanlo go may payula, samantalang ang iba magasugal, walay payula, iyubag. Nagruluwasa na, nagsurop sopa na, baga matira ang dakol ang dugo. Latusunta ka dyan, Noel Nazarawayon ka na. Okay, ang mga bareta po, susunod na, magalipas lang kan mga patalastas. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Ubo, premang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ng aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. ABP Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP, through the test of times, we have served you at your own home. AVP, through the test of times, we open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. ABP Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP at 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim Kinap, meron pa ba? Asim Kinap ng pamilya. Asim Kilig, gusto ko kang kumain ng sinigang na loob namin. Extra rice pa! Knorr! For everything that's true, choose what's true to you. Dahil ito ang GSM Blue. Choose what's true to you. Kasama ang GSM Blue. Try the true flavors of Mojito, Margarita, Gin Pomelo, and Light Gin. Drink responsibly.
Craving incredible deals? LCC Supermarket got you covered. Sizzle up your savings with hot deals that will leave your wallet smiling. Dive into aisle after aisle of discounts on fresh produced sizzling meats, irresistible snacks, and kitchen essentials. Your wallet stays as full as your card. Don't wait. Shop now and save big at LCC Supermarket, where savings in quality meet satisfaction and affordability. Maximize your budget and experience more savings with LCC Supermarket's hot deals from February 15 to February 21. LCC Supermarket gives the best for you. Like and follow our official LCC Supermarket Facebook page for more details. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kilohertz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, alas 6 G's nin morning. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines, mga tugang, kan mga darakula niya tong bareta, ngunyan pong aldaw nin Webes, pitsa 15 na po, kan bulan na Pebrero. Mga naging katuwang sa pagpababa kan malnutrisyon sa Legazpi City, pinasalamatan ni City Health Officer Dr. Fulbert Heliego. Mga Bicolanong bago pa rehistrado sa rehistrado sa PhilHealth, pinangapuda na magparehistro na sa ahensya. Sa lado nasyonal, Presidente Bongbong Marcos hinagad sa mga Katolikong Pinoy na maghurop-hurop asin pakusugon ang pagtubod. Sa lado nasyonal, Pamanggiraray, Subiri asin Romualdez nagkasundo na pundoho na ang pagbinalyuhanin akusasyon sa Senado asin Kamara asin magtrabaho na sana. Saro ang nagadan, 52 ang lugadan sa nagrampahog na second floor kan St. Peter the Apostle Church sa Bulacan. Sa ibang nasyon, maabot sa 15 pulgadang yelo na matian sa nagkapirang parte kan Amerika. Sa business news, supisyenteng supply nin bagas asin karne, siniguro kan Department of Agriculture. Sa health news, tulong basic, iwas, kalimot, tips, iniluwas kan mga health experts. Abangan po ang istoryang yan, taon-taon lang. Detalyes, mga tugang kan mga bareta niya to sa lado lokal, pinasalamatan po ni Legazpi City Health Officer Dr. Fulbert Heliego ang gabos na naging katuwang niya para mapababa ang numero asin kaso nin malnutrisyon sa syudad. Sigon kay Dr. Heliego, dakulang tabang ang sa iyang mga personahes para makabilog nin mga estratehiya asin programa asin lakdang para ma-address ang malnutrisyon lalo na sa mga kakian asin mga bados na naging liabe para maging finalist siya kan 2022 National Outstanding City Nutrition Action Officer. Sinabi ni Dr. Heliego na rekonosido niya ang kontribusyon kan mga opisyalis kan barangay para masiguro ang epektibong implementasyon kan sa indang mga programang pangsalod. Paliwanag ni Heliego na kan mag-asumir siya sa pwesto kang uminaging taon 2006, nanotara ninda ang halangkaw na kaso kan malnourished na mga aki. Basado man sa pagigibon nindang assessment sa salud kan mga ini. Kung kaya nagkaingwasin na nindi warming, feeding program, distribusyon ng mga vitamina, asin ang pag-alokan ng pondo, mientras na tinutukan maninda ang serbisyo asin monitoring sa mga bados para masiguro na ang sendang mga aki na sa marhay na estado kan salud. Sinabi ni Heliego na maging epektibo man ang sendang programa dahil sa presenteng nasa sobra sa 300 na sana ang malnourished sa syudad hali sa dating 20,000 kanakalihis na mga taon. Magkarabangan po kita na mga nanay mag-breastfeeding hanggang 2 years old and above, exclusive breastfeeding on the first 6 months, and beyond 6 months, magpakaon po ng mga masustansya, complementary food. Pagkataon po ang LG warming tablets, ang LGU na po, and then ining mga micronutrient supplement at amanong ta mga aki. Ang tingog ni Dr. Fulbert Heliego kan pamayo kan City Health Office sa Legazpi.
Nangapudan po si PhilHealth Regional Vice President Alberto Manduriao sa mga Bicolano na dai parehistrado asin miyembro ninda na magparehistro na sa sendang opisina para maaprobitsaran ang mga benepisyo na pig-opreser kan ahensya. Sa gipaghuron kan DCG Mios kay Manduriao, sinabi kainin na basado sa sendang datos nasa 88% o kapareho nin 5.5 milyon hali sa kabilugan na populasyon sa rehiyon. Ang miyembro kan PhilHealth ipinaliwanag ni Manduriao na kaibahan sa mga benepisyo ang sa indang bagong pig-opreser na konsulta benefits kung saan libre ang pagpapacheck up, laboratorio asin medisina para sa mga nakarehistro sa konsulta benefits. Sinabi ni Manduriao na sa ngunyan nasa 1.3 milyon ang benepisyaryo karasabing programa na nasa 140 as bantang iguana nin 140 mga akreditadong konsulta facilities sa malalay na parte kang rehiyon. Maganda po rito, pag ikaw nakarehistro sa PhilHealth, pag ikaw nagkasakit, anytime pwede ka magpunta sa isang ospital at magpagamot. Sa lahat po ng hindi pa nakarehistro kay PhilHealth, magparehistro na po kayo dahil hindi natin alam kung kailan tayo magkakasakit. Sa mga hindi nagbabayad po ng premium, magbayad po kayo dahil itong pinabayad nyo ay hindi lang para sa inyo, ay para rin sa inyong mga pamilya. Nagtao man na sigurasyon ni si Manduriao na padagos ang sendang pagtaon ng tapat at sindikalidad na serbisyo sa mga Bicolano. Report, hali po dyan sa luwas. Kay ba mga tugang ang Mega Force Patrol, punong barangay Jomar C, Cantula-Tula, Ligao. Pinasalamatan si Provincial Engineer Dante Baclao dahilan sa action tulos ini sa request kan sa endang barangay. Report kay Jimmy Nasalita. Nagpapasalamat si Kapitan Jomar C. kan Barangay Tula-Tula, Ligao sa liderato ni Provincial Engineer Dante Baclao kan PEO dahilan sa inaksyon ng tulos na mapalinigan ang tinampong pasiring sa chapel ni Padre Pio na makukuha sa nasabing barangay. Ang tinampong ini parte kan GMA Road kung saan palibas sa bihira manin na nagaagi dahilan sa dai pamantapos ang tinampo nangyari ang mga awot balago nagkaranap na pasiring sa tahaw kan tinampo kung kaya ang barangay nag-request sa PEO na kung po pwede mapalinigan ang tinampong direksyon sa chapel dahilan sa kada ika-23 kan kada bulan may misa na pinagsasagibo digdi asin ang mga nagdidibusyon gulpi nagbibisita nagpapangadyi sa nasabing lugar. Bilang kapitan bako magayon na maabuton ang tinampo kung saan masupog sa mga nagdadarayo bilang aksyon kan PEO solve tulusan problema kan barangay kung kaya pinapasalamatan personal ni punong barangay Jomar C. and Dispersos na ini na mapalinigan ang Tula-Tula to Kuliat Road sa siyudad nin Ligao. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta ngunyan sa lado lokal, epektibo asin mas pinakusok na kampanya kontra rabies sa Legazpi. Sigon kay City Veterinary Office Head Dr. Emmanuel Estipuna sa pagikan maigpit na implementasyon kan Barangay Responsible Owners of Dog Ordinance asin iba pang lakdang kan syudad. Nataonanin mas mahiwas na kaaraman ang publiko sa responsibilidad sa pagataman nin ayam. Saro man sa lakdang kan opisina iyon pagdakop sa mga balaw-bagaw na mga ayam sa sitintang barangay sa syudad. Inot nang sinabi kan opisyal na may kukonsiderar na rabies-free ang Legazpi City dahilan tapirang taon nang nakalihis wara nin kaso ng rabies na narehistro ang syudad. Iba pa niya itong mga bareta, albay, padagos daw na nakikinabang sa buwis kan Bacman Geothermal. Sama nito. Report kay Al Armado. Padagos nakikinabang ang albay sa buwis kan Bacman Geothermal nito. Pero dahil masyado na iling ang improvement sa serbisyo kan Aleco. Sa sanggunian panglawigan kan albay, may pigubusol na kasunduan entre sinda Gobernador Attorney Grex Lagman, representante kang probinsya, asin ang Bacman Geothermal na mag-open in trust accounts para sa buwis hali sa commercial operation kan 35.7 MV Palayan Binary Power Plant. Sama nito
magikinabang ang albay sa buwis. Asin pwede man ini gamiton para ma-improve ang serbisyo kan kuryente sa albay. Siring kan inot ng plano ang 60 million na haliman sa royalty tax kan Bacman Geothermal. Itatao kang probinsya sa Aleco. Alagad sa kungonyan dahil panahiling ang implementasyon na plano daw na i-improve ang serbisyo kan kuryente pasiring sa nito. Alarmario, DCGB. Dadarahon kan Commission on Election Bicol ang voters registration sa malalain na opisina de gobyerno sa rehiyon sa masunod na aldaw. Sinabi ni COMELEC Bicol Regional Director Attorney Maria Juana Valesa, katuyuhan kaining mairani asin matawanan oportunidad ang mga empleyado na makapagrehistro para makapagpartisipar sa mangyayaring lokal asin nasyonal na eleksyon sa taon 2025. Sigon kay Attorney Valesa, kaibahan sa mga nakatalaan nindang bisitahon kan mga hepatura uan mga hepatura kan Philippine National Police, Armed Forces of the Philippines para makapag-reactivate ang mga personalis kainin na deactivated na ang rehistro dahil sa perang eleksyon ng dain na kakaboto. Sa ibong kaini pinag-ingganyan ni Valesan mga Bicolano na magparehistro nin atab asin dain na paghalaton ang ultimong aldaw sa September 30, 2024 para maibitara ng halawig na pila asin inkonbenyensya. Report, hali po dyan mga tugang sa luwas. May kinaraman po sa regional as in provincial offices kan Civil Service Commission sa Bicol. Limitado daw ang transaksyon sa aga. Magiging limitado ang transaksyon sa regional office as in mga provincial offices kan Civil Service Commission Bicol sa aga, Pebrero 16, aldaw nin Biyernes. Ini ang anunsyo kan nasabi ng ahensya kung saan sa nasabi ng aldaw ang regional office kay ni digdi sa Rawis asin ang mga provincial offices digdi sa Albay, Camarines Sur, Camarines Norte, Sorsogon asin Masbate. Limitado sa nasa receiving ang magiging transaksyon. Ini dahilan takaypuan mag-atendir kan mga personahes para sa mangyayaring inauguration ceremony kan pinakabago nindang programa ining computerized examination o COMEX para sa sendang mga eksaminasyon. Ma-resume sa normal na operasyon ang nasabi ng ahensya pag-abot na kan aldaw nin Lunes, Pebrero 19. Mga dagdag na bareta, Joshua Bino, DCGB. Binuksan Kanalbay Provincial Youth and Sports Development Office o PYSDO ang registration para sa paparaning kompetisyon na may titulong Young Art Instagrammable Mural Painting Competition. Sa informasyon ay pinaluwas Kanalbay Information Office, gigibuhon ang kompetisyon sa Pebrero 26 sagod 28 ngonya na taon. Bukas ini sa gabos na mga young artist na may edad na 15 sagod 30 asin residente Kanalbay mantang register bilang sarong grupo o registered ini bilang sarong grupo na kumpeso nin tulo sagkod 5 na miyembro mantang dapat na maisumite ang sample artwork sa email o opisina kan PYSDO. Ang event registration madurar sagkod Pebrero 20 asin ang shortlist kung qualified participants o i-anunsyo sa social media account kada sabing opisina. Ang sisay man namang gagana sa kompetisyon makakaresibin ng 15,000 para sa first place, 10,000 para sa second place, mantang 5,000 sa third place. Ang nasabing kompetisyon may koneksyon sa selebrasyon kang National Arts Month na may katuyuhan na mamidbid ang mga young artist sa probinsya kan Albay. Dagdag na report, hali po dyan sa luwas kay ba si Jomar Bien, mga miyembros kan PNP, pinahalagahan ang pagselebrar kan Valentine's Day. Pinahalagahan kan mga membros kan Philippine National Police ang selebrasyon kan Valentine's Day kasod madigdi sa Primer Distrito kan Albay. Alos gabos na mga hepatura kan pulisya digdi iyo ang nagkondusir nin mga arana
kung saan nagbugtak sinda ni na video sa o karaoke sa mga papublikong lugar asin pigkarantahan ang mga nag-aaraging mga tao apuwer ka na naupasindan ni mga burak asin chocolate sa mga nag-aaragi sa tangod kan sa indang mga pwesto. Alagad ang pinakabisi kasud maiyo ang malilipot municipal police station kung saan aga pa sana ang mga ini iyo ang puminasyar na sa malilipot Central School, tangani na bisitahon ang 30 mga estudyante kan special education o SPED. Sinabi ni Police Captain Melanie de Guzman na sa nasabing pagbisita ninda, sinda nagpakaon asin nag-distribute pa ni nagpakawat pa ni mga parlor games sa mga aking ini bilang pagpahalagaman sa sainda ngunya na Valentine's Day. Apuera kaan an sa iyang mga pulis puminasyarman sa merkado publiko kan malilipot tangani na manaonin mga burak sa mga paratyenda sa public market tangani na ipaabot man sa sainda ang pagkamuot kan mga pulis sa publiko. Asin sa pinakaultimong aktibidad ninda, pinakaon ninda nin masiram ang mga persons deprived of liberty na nakaditinir sa malilipot PNP sa tabang naman kan Municipal Advisory Group for Transformation and Development asin kan Advocacy Support Group. Apuera kan pagpakaon inaranahan man ninda ini bilang pagpahiling man ka nasinda iyo na naghihinguan na matawan ni maray na kondisyon ang mga ini maski nakaditinir sa police station. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Thank you, Jomar, sa report. Hali dyan sa luwas. Magbabalik ang mga bareta. Pagkalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Kainan na! Tinola na! Tinola? Wala namang lasa. Tinolang matabang kulang. Dagdagan ng Nor Chicken Cubes! 1 cube lang. May rich flavor pa. May sarap ng isang buong manok! Na matagal na pinakuluan. Nor! Sarap ng tinola na miti sarap. Sarap pala ng tinola. Ang miti ng lasa. Ma, extra rice pa. Nor! Tino, kunin mo nga yung salamin ko sa estante. Wala naman na. Gamitin mo kasi mata mo. Mahirap pag nagkakaedad na. Makatutulong ang lutein na nagbibigay ng proteksyon sa retina ng mata. Lutein na nasa Optin. Sa araw-araw na pag-inom ng Optin Lutein Capsule, may karagdagang nutrisyon. Sabayan pa ng tamang pagkain at exercise, malinaw ang pakinabang. Nakita mo na. Ang alin! Naku po! Malilimutin pa! Optin, kitang-kita ang kalusugan. Ang Optin ay mabibili sa inyong suking drugstore. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. K2D Christopher ko. ang idol ko. Christopher ko. Subuktan na serbisyong ko. Ang idol ko sa segundo distrito. Tito ko. Kapag napapasarap ang kwentuhan, napapasarap din ang inuman at pulutan. Pare, hinay-hinay lang. Baka hindi lang ikaw ang may tama, pati na rin ang atay mo. Practice moderation and a healthy lifestyle. Isama pa ang pag-inom ng Liver Aid Silimarine Capsule. Ang Silimarine extract mula sa halamang milk thistle ay may antioxidant properties na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng atay. Mabibili ang Liver Aid sa mga leading drugstores nationwide. Be a liver lover. Boy, mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Saan ka dadalhin ng tibay ng loob? Sa libo-libong parangal? Sa puso ng bawat Pilipino. Sa mahigit 165 years ng husay na kinilala sa buong mundo. Yan ang Tanduay, world's #1 rum. Drink responsibly. Para sa tibay na magtutulak sa'yo, Tibay Tanduay. Drink responsibly. Walang patid at parang nakakaloko. Linggo-linggong may nananalo sa loto. Lone Betor, sana all. Walang hiya. Buong bansa ngayon ang nagtatanong kung bakit tila hindi mahuli ang mga smugglers ng bigas. Mga tunay na pahirap sa masang Walang awa. Tila niloko ang taong bayan. Pinangakuan ng ayuda kapag nanapirma at pirma para sa misyon ng iilan. Walang pake. Senator Amy Marcos po. Walang Valentine sa mga walang puso.
Hanap nyo ba ay murang imported na bigas at magandang variety pa? Heto na, ang Prince Carlo at Master Chef Jasmine Aroma. Punta lang kayo sa bodega ng JY Legazpi Marketing sa Purok 5, Barangay San Roque, Legazpi City at mabibili nyo na ang murang Prince Carlo Sinandomeng at Prince Carlo Dinorado, Master Chef Super Alsa, Master Chef Jasmine Aroma at Master Chef Super Malagkit. Pwede rin kayong mag-chat sa FB ng JY Legazpi Marketing Corp o tumawag sa mobile number 0999-997-8777. Bukas ang JY Legazpi Marketing simula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Pambatang lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Halina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Nay, ibang klase ka talaga magmahal. Lahat ibibigay mo. Kahit kulang ka sa tulog, parang hindi ka napapagod. Lalo na pag nagbe-breastfeed ako, lagi kang nakangiti at masaya. At sa pagkain ko, ingat ka na maayos ang binibigay mo. Nay, salamat po sa tiyaga mo. GB News Express. GB News Express. Oras Pilipinas, alas 6:29 nin pag-aaga. Sa sa pagramdom kang nasyon kang Ash Wednesday o Miyerkules de Ceniza, hinagad po ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa mga namanuan na maghurup-hurup asin pakusugon ang sa indang pagtubod. Ipinaabot man ni PBBM sa post sa iyang personal Facebook account na nagpost inikan sa iyang retrato na may cross nin abok sa angog, tanda na kapag simbana ang hepe ehekutibo. Iba pa niya to, mga tugang na mga bareta ngunyan sa lado nasyonal. Nagpaabot po nin pagbati sa publiko si Presidente Ferdinand Marcos Jr. kasod mang Valentine's Day. Sa iyang social media post, hinagad kang Presidente ang maugmang aldaw nin mga puso para sa gabos. Siring man ang pagselebrar nin pagkamot para sa diri asin iba pa. Ang pagbati sinabayan kang Presidente kang retrato ninda kan sa iyang misis o si First Lady Lisa Araneta Marcos. Mantangan sa iyang separadong post, nagpaabot manin pagbati para sa Valentine's Day sa First Lady o si First Lady na may caption na Love Conquers All. Pinagiromdom ni House Senior Deputy Speaker asin Pampanga Representative Aurelio Gonzales Jr. si Senador Amy Marcos na approve kan Senado ang 26.7 bilyon na ayuda sa Kapos ang Kita o AKAP program na pinag-question ka ini. Ngunyan, sinabi Gonzales ng AKAP parte kan 2024 national budget asin tinugutan kan Senado ang pag-aprobar sa AKAP kan ipasar ini ang proposed 5.768 trillion outlay
para ngunya na taon 2024. Sa plenaryo kanakaagin ni Disyembre 28, 2023, sinabi ni Gonzales na pinagratipikaran kan Senado ang Bicameral Conference Committee report sa propestong 2024 National Budget. Sigon kay Gonzales, ang saro sa duwang senador na nagsabi na bigla sinda nagkaigwang AKA program sa 2024 National Budget. Miyembro pa kan Bicam Committee na nagbilog sa pinal na version kan General Appropriations Bill. Dapat na pumundo na ang mga ini sa pagtaram kontra sa pagbatiko sa mga bagay na sa indang inapurbaran apera sana kung nagboto sinda dinday pigbasa ang budget o maski ang Conference Committee report. Ang pag-question sa 2024 budget nangangahulugan inin pag-question man kan desisyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na aprubaran ini. Tinawanin doon ni Gonzales na bako si Speaker Ferdinand Martin Romualdez o si Sayman ng miyembro kan Kamara ang mataunin ayuda sa mga pamilyang kapos ang income sa raram kan AKAP kundi ang DSWD. Sigon sa 2024 General Appropriations Act, ang pondo na 26.7 billion pesos na pigtagama sa linugang ayuda sa kapos ang kita program gagamiton sa pagpapautob asin pagtaunin ayuda sa minimum wage earners na nakalaog sa irarom kan kategorya na low income na epektibong marahay kan naglalangkaw na inflation. Ang implementasyon ka nasabing programa sigon kay Gonzales susog sa guidelines na ipapaluwas kan DSWD asin existidong budgeting, accounting, asin auditing rules and regulations. Plano ni Senador Amy Marcos na maggundog taponin si paradong pagdangog sa cash aid program kan DSWD na misteryosong nagbutwa sa 2024. Ini matapos si Bulgar ni Marcos ang pagdangog o sa pagdangog kan Senate Committee on Electoral Reforms na 26.7 billion pesos ang pondo para sa ayuda sa kapos ang kita program o AKAP. Nagtutubod si Marcos na dapat magkaigwanin si paradong pagdangog ang Senado sa pigasabing pagkakaimbelto kan AKAP sa People's Initiative Drive. Nagalao man senador na tibaad may paliwanag din tultol ni DSWD Secretary Rex Gatchalian ang kontrobersiya. Pero ang pagkaalarma niya sigon kay Senador Marcos dahil talaga aram kan DSWD sa pagkasabi na dahil nagluwa sa anuman na subcommittee plenary iba pang debate ang provision kan AKAP. Ipinahayag po ni Senate President Juan Miguel Zubiri na nagkasusundan ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez na magtrabaho asin punduho na ang daipagkasinabutan kan Senado asin Kamara may kinaraman sa controversial na People's Initiative para sa charter change o CHACHA. Nangyari ang kasunduan kan duwang leader sampang ninda Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa selebrasyon kanikasang gatos na taon na kumpleanyo si Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile sa Malacanang kasud mga aga kan hapoton kon mapundo naman ang World War sa pagultanan kan mga miyembro kan Senado sin Kamara. Sinabi ni Zubiri na depende ini sa mga kongresista dahil digdi piglaoman na magkakaigwan ng smooth flow ang Bicameral Conference Committee meetings as in hearing kan commission appointments. Alagad inako ni Zubiri na dain niya mapupugulan ang pigigibong investigasyon kan Senado sa controversial na People's Initiative Signature Campaign. Saro na anarehistrong naganan sa trahedyang nangyari sa mismong aldaw kan Ash Wednesday sa St. Peter the Apostle Church sa San Jose del Monte, Bulacan. Sigon kay Mayor Art Robes, minidbid ang nagadan na 80 anyos na si Lonita Morales dahil siya nakaligtas sa mga lastro na sinapar matapos maggrampaho gani kadawang eskalon kan simbahan kasud bang aga sa sarong Ash Wednesday service mientras na nasa 52 katao man ang nairido. Sigon sa mga testigo, nagabani kadawang eskalon sa gabat kan mga nagsirimba na nagpila para magpakross nin abo sa mga angog. Sinabi ni Parish Priest Romulo Perez na ang ikaduwang eskalon na obserbaran na inistaran nin aloy o anay dahil ang digdi sinususpender ng ang misa sagod sa masunod na abiso sigon sa lokal na gobyerno. Bareta po sa ibang nasyon, makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Masarap pero di mahal?
nung lulutuin kaya? Pag Friday na, let's eat munggogo with our pork cubes. Pampasarap ng todo. Pag Friday na, let's eat munggogo. 1 kilo pork, sarap in just 1 cube. Pag Friday na, let's eat munggogo. Munggogo. Munggo Fridays for life. Pag kumpleto ang tropa ko, ang inuman, pwedeng kwela. Pwede rin madrama. Iba-iba man ang klase ng inuman, basta may Tanduay Light, magaan ang tama, pati ang samahan. Tanduay Light, gaan ang may kasama. Drink responsibly. Sa Tanduay Light, magaan ang tama, pati ang samahan. Drink responsibly. ABB Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP, through the test of times, we have served you at your own home. AVP, through the test of times, we open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. ABB Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP at 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegaspi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Hindi sa tercer distrito, maungmaan mga tao sa imong pagserbisyo. Congressman Didi Cabredo, asi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para sirat sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa inyong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. GB News Express. GB News Express. Oras Pilipinas, 20, mga tugang. Kaya alas 6:39 nin pagkaga. Padagos kita ngunyan sa mga bareta sa luwas ka nasyon. Nakakamati pulin makusog na winter storm. Ang dakulang parte kang Estados Unidos. May darang mahibog na yelo ang nasabing winter storm na pinakahalangkaw sa numero na snowfall sa laog nin 2 taon. Sa ibang mga lugar, nagrestro man maabot sa 15 pulgadang yelo arogan Hartford Connection, Siringman, Sussex, New Jersey. Asin Shohola sa Pennsylvania. Nagrestro man ang kawaran ng supply ng kuryente sa West Hartford, Connecticut, kung saan naapektaran ang dakul na mga residente. Iba pa niya to, mga tugang na mga bareta ngunyan sa laduman kanegosyo. Business News. Supisyente daw ang supply nin bagas asin produktong karne sa nasyon sigon sa Department of Agriculture, sigon kay DA Undersecretary Roger Navarro. Base sa datos gikan sa National Rice Program, nagpapahiling ang presenting produksyon nin bagas kay bahan ang mga imported asin stock na bagas. Sa mga karne, arog kan urig asin manok, dakul na supply, mantang supisyente man ang supply nin poultry products. Sa urig, igwaman nin taunan na sobra 54 dias na stock, mantang ang manok may 181 dias na annual stock. Nagalao man ang DA official na masisimbagan daw ang local meat suppliers ang demand kan karne sa mga merkado. Aramon ta daw mga tugang an mga basic iwas kalimo tips. Kaya ba po si News Director Mar de la Cruz, sali po dyan sa News Base kan DCGB. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP.
may mga tao pala na may pigapon na selective memory sigon sa mga health experts sa Aber kinaban. daw, interesado ako ka iyan. Sige daw. Sa indang sinabi na dakol sa tuya an akuon man sa dai. Oh. Talagang nagiging malingaw na. Aha. Sa katunayan, kung minsan, pangaran na sa nakanigan sa imong mga barkada, Aw. kung dahil nalingawan, nasa salampa. Pero sigon sa mga eksperto, dahil dapat mag-adit dahil may solusyon na digdi. Yan. Sinabi ni Doktora A.P. Colantes, sarong neurologist na ordinaryong nagiging kausakan pagiging malingawon, iyon dahil sa kulang kita sa katurog, Kaya daw ako. nagkausa ka ni stress o depresyon. Aha. Kaya tanganing makaligay sa pagiging malingawon, abi si Dr. Colantes na sunodon ang tulong basic iwas kalimot tips na ini. Yan. Primero, tanganing mga turog nin tultol, bawasan ang sobrang pag-isip nin mga bagay-bagay, lalo na kung ini magdadaras na ng stress sa imo. Ikadua, kung sleeping time na, dahil na mag-internet o uminom pa ng kape, Aha. dahil imbis na mapirot, mas mamatahon ka kaini. Yan. Sagod sa posibleng dahil ka nalugod mga turog. Aha. At ini katulo, maski nga ni bako ini advisable sa mayoriya, pwedeng baloon na mag-inom ni sleeping pills. Pero, tandaan, bago ini gibuhon, magkonsulta mo na sa doktor Yes. para may reseta sa imo ang tamang bulong na iinomon. Yes. Health News from Newsbase, Mardela, dahil iba. Delikado pa rin alcohol lang sa turog mananggat. Pero garo pwede. Pwede. Aramon tadaw mga tugang ang latest sa kabugtakan kam panahon kay ba si Melvin Almuela kan pag-asa. Po sa imo Sir Henry Maceda sa mga taga DCGB asin sa gabos na taga-pakinig asin taga-subaybay kan DCGB tininang sa tuyang latest update sa kamugtakan kang sa tuyang panahon Easterly sa yung malinsangang paros na hali sa tirangang kadagatang Pasifiko anak kapekto sa tirangang parte kang Kabisayan asin sa Mindanao mantang northeast monsoon o paros kang amihan naman ang nakapekto sa norte kang Luzon digdis sa Kabikulan magiging bahagyang mapanganoron sagkod sa mapanganoro na kalangitan na may mga pulo-pulong na pag-uran o pagkikilat pandagoldol dulot kang easterly. Ang paros ay moderato sagkod sa makusog nahali sa sirangan sagkod norte sirangan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatan kang Kabikulan magiging moderato ang pag-alon. Tinatayang abuwat ning temperatura pigila umapoon 24 sagkod 30 grado sentigrado. Asin ang aldaw ay masirang at yan alas 6:08 ng pagkada. Asin masulunop at yan alas 5:51 ng pagkahapon. Ini sa Melvin Almuela reporting live halidigdi sa DOST Pag-asa Bigas. Thank you, Melvin, sa report. Hali po dyan sa Pag-asa DOST. Mga tugang iyang pang-detalyes kan mga bareta ngunyan pong aldaw, sinurat po sa DCGB News Base. Newsroom kang DCGB, yan po dyan si News Director Mardela Cruz, katuwang si Jenny Balyaran as in Angel Mostaza. Sa indong nadangog ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. GB News Express. Pirit with Batang San Miguel. Ilabas! Magkwentuhan tayo. Pirit na, ilabas mo. Makikinig ako. Pirit na, ilabas ang kwento. Mag San Miguel tayo. Pirit na, ilabas mo. San Miguel kay Vincent, sarap laging kasama. Drink responsibly. Ang San Miguel Pale Pilsen 320 ml, 40 SRP lang. Ang Grande, 105 SRP lang. Bili na! Drink responsibly. ABB Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP through the test of times. We have served you at your own home. AVP through the test of times. We open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. ABB Catering Services. AVP Catering Services
is here to serve you, from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP At 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Kainan na! Tinola na! Tinola? Wala namang lasa. Tinolang matabang kulang. Dagdagan ng Nor Chicken Cubes! 1 cube lang. May rich flavor pa May sarap ng isang buong manok! na matagal na pinakuluan. Nor! Sarap ng tinola na miti sarap. Sarap pala ng tinola. Ang miti ng lasa. Ma, extra rice pa! Nor! Nagdadalo pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Yes! Balik kita mga tugang sa programa. O sandali lang Okay, sandali lang para po duman mga tugang sa mga mahilig mag-inom kialak. Asin po magkaonin taba. Alat mo na, bakit ayaw to? Sa mga mahilig po, mga tugang na mag-inom nin alak, asin po mga magkaunin taba, o ni po an marahay na bareta tabi, para mapangantamanan niya to. An sa tuyang salod, ngunyan tabi nga daw. Ang mga sakit ng atay, siring po mga tugang sa fatty liver disease, alcoholic hepatitis at cirrhosis, mga sakit na dulot ng sobrang pag-inom ng alak o pagkain ng taba. Tapos ang ligaya kung hindi kayo magbabago. At para maligaya po ang atay, kailangang samahan ang Protection Leverage, Leverage Silimarin Capsule. Ang Leverage Silimarin Capsule ay para sa kalusugan at proteksyon ng atay. Ito ay may silimarin na galing sa herb, natural kaya safe. Ang silimarin ng Liberate ay antioxidant na subok ng mabisa sa pagbigay ng proteksyon. Sa araw-araw na pag-inom ng Liberate, maaaring mapigil o mabawasan ang pinsala sa atay. Epektibo rin ang Liberate sa pagpigil ng pamamaga nito. May bisyo man o wala, mahilig man uminom o hindi, makabubuting isamang Leverage Silimarin Capsule sa araw-araw para walang latay sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Mga liver lovers, mag-Leverade na para sa kalusugan ng atay. Ang Leverage Silimarin Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o kaya mga drugstores nationwide. Don't try to save me. Alright. Bueno. Tabi, balik kita mga tugang sa programa. O Joshua, ilog mo na tabi, lugod suwan. So, kulalapnit. Talagang napanlingaw ako eh. Napanlingaw ako, boy. Napanlingaw ako. Ilo, sandali, maya po. Hello, good morning. Yes. Happy. Ha? Happy. Happy? Una ko ba ko? Maugma kita permi. Maugma. Kundi sa balita ka sa bago ni Martila, ma-adjust ka na kanoras. Iyon na nga ni. Totoo pag kulang ka talaga permi sa turog, malilinga, kuan talaga, maluyang adar. Pero migo, natuod na ba kita, no? Pagtuod ka na, mapagalo ng pag-adjust. Actually, tama itong sabi niya na ngayon, malingaw sa pag-arangkan mga barkada. Ako pa rin, iba ako. Ikonsulta ko ini sa doktor. Ang paminsan, may time ako nalingaw ako, may agumpalan ako. Insan na. Iba nang naramdaman mo. Ang natandaan ko, sultiro ako eh. Ayan, maray na. Epekto. Kaya maraot nga ng epekto. Nag-Valentine siya na. Maraot ka na. Maraot sa epekto ba? Yung mong feeling mo soltero ka, maraot ang epekto. Di ba? Kaya makonsulta ko sa doktor, tadipisil yan na lingaw mong pag-una mo soltero ka, may agum ka palaan. May problema, di ba? Pero mas wala talagang natugad na naman ha? Yes. Okay. Yes, Sige, Migo. Sige, Migo. Salamat. Di ba?
Yanan. Josh Babino, aramon ta daw ang mga kuan, ang mga balitang kahindik-hindik, kagila-gilala, sali po dyan sa luwas. Awan. Ibang pala ng bareta ni Joshua. Pangyari sa... O sige. Pangyari. Yan ang pinagsabi na miscommunication. Yan ang pinagsabi. Bata naling awang kuman talaga na apunan si Pangyari. Apunan si Po'y Joshua. nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Ulita daw, be. Ulita. Po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Gayo. Kay ganda ng umaga, pagkasama si Henry Maceda. Gayonon. Aramon taron mga istoryang may init, mga tugang sa morning. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Dagdag na report. Sabi po dyan mga tugang sa luwas. Tabi, ha? Kaya ba, si Josh Babino, aramon tanawan mga baretang totoo na pwede niya tong pagnilay-nilayan habang kamungon niyan namamahaw. Joshua, good morning. Come in. Yes. Bata bubugta kang kukutakang ang balitang ito ay masama. Day bagay, day pwede. Kikig ako. Totoo yan. Totoo yan. Ini po ang pipasabado kay Joshua. So nangyaring press con kasawapon na ipinapon ni Governor Grex Lagman. Akan mapindot ko. So ang balitang ito ay kung ano. PBC. Sige daw, ano pang ibang nangyari, Joshua? Go. Yes, anyway, Tabi, BP, day nawawara ang posibilidad na may ibaba na suspension ang ombudsman pending itong investigasyon sa isangat na kaso ni certain Alwin Nimo kontra kay Governor Edsel Grex Lagman. Unsa insusog sa kaso, nagresibi umano ini nin payola sa weteng. Taong 2019 sundo 2021 estimate ini kan panahon pa na siya vice-gobernador. Alagad sa pagtaong doon ni Governor Lagman, considering man ang maging desisyon kan na ombudsman. Respetado niya ini. Asin masol sinda sa kung ano ang pigmamando kan lay. Alagad nagtutubod si Governor Lagman. Pumo siya baga BP Saro man na attorney. Maluya itong isinangat na kaso kontra sa iya. Kumbaga malabo man mapatunayan umano na talaga siya nagresibi nin payola sa weteng kan siya vice-gobernador. Yan. Punta mo na BP ang pahayag kagtang sanayan kan mga binuhian na mensahe ni Lagman. Masaya pa ako dun sa narinig kong qualifier na unlikely event. Pero sabi nga natin, biluang bola, they can never predict the future. Pero yan po isang bagay na nasa kamay ng ombudsman. And it is also included in one of their powers to preventively suspend a sitting elected official na may ganitong klaseng kaso. Pero po, sa tingin ko naman na mga abogado naman po yung titingin dyan sa reklamo na yan. Sabi nyo nga po, Manoy Pio, it's unlikely, but if and it happens, then we go through the process. I-respeto po natin yan. Okay, ganun po kasimple yun. Batas po yan eh. Power po nila yan, prerogative po nila yan. Pero sa tingin ko po, medyo malayo sa katotohanan ang ganyang klaseng pangyayari or consequence base po sa kaso na pinayala ng pakahina. Thank you. Ayun. Ayun, BP Henry.
Aha. Kasuod kaya na-confirman kan mga membros kan media Aha. na may balak pa talaga ining maglanser na governor sa 2025. Madalagan siyang gobernador. Aha. Okay. Kaya nagtutubod man siya na politically motivated itong nangyari tabi BP Henry. Kumbaga mga paagi ini na kontraon siya sa sayang mga plano politikal. Aha. Sigun kay Lagman, sa pagtubod niya, may iba pang mga persona na nasa likod kang complainant na kumbaga yun nagataonin na kusog buot duman sa nagsampa sa iyanin kaso. Yeah. Alagad sigun sa BP Henry, nidiit day siya manin na namati na kumbaga takot handa siyang hampangon na kaso. Asin masimbag sinda duman sa sinangat na kaso. Aha. Sa panahon na hagada na sindakan sa indang lado. Ayon. Pero sa ngunyan, sigun kay Lagman, tuloy-tuloy man girarayan pagtrabaho niya bilang gobernador kan probinsya. Zero effect niya ini sa presenting administrasyon na ngunyan. Kaya yung tabi BPN na mga pangyari, although dakol talagang mga naulang tsaka sa hapon, may mga binarian na mga pangaran, may nabanggitan man na papondo na talaga na operasyon kan na wedding digdi. And mahalat mo na sinda ang kampo kan na gobernador, mahalat kan na proseso legal, baka may mag-abot sa inda ng kumbaga letter from the ombudsman, masimbag sinda tabi BP Henry, pero sa ngunyan, tuloy-tuloy mo na ang pagiging niyang pagserbisyo bilang gobernador kan probinsya. Opo, Joshua, kaso rin pig-file so kaso? O yan lang inibig. Na-mention kong kaso rin? Nakagi lang na aldaw, kaya nga ni big question ni... Kano minaging aldaw lang? Ngunyan, Pebrero na o January? Pebrero na? Yung si Manang ini. Ay, talaga? Kaya Talaga? big Kaso, question no? ni Lagman, na kung mo nga nangyari ini kan termino kong vice gobernador, kung talaga nga yung malinig na intensyon na magkaso, natangya-tangon yan pa sana. Okay. Yun man ang may yan ang reaksyon kang gobernador regarding dyan. Vice Governor pa pala siya ito. Vice Governor. Nangyari yan. Okay. Sige. Ini kaya, pinamidbid man lang ini sa iya talaga kan siya Vice Governor na ini nga Vice si Alwin Nimo. No more nor less tabi BP. Day naman siya kaibang naging kung ano pampakipag-uron duman sa persona. Kaya nakikigda siya kung paano nasabi na may pinagdepositong kwarta sa iyang bank account na pigasabi BP nasa 8 million pesos. Okay. So handa man pala sang simbago niyan akusasyon na yan mga alegasyon na yan na naka-file ngunyan sa ombudsman. Okay. Sige. Kung ano man ang mangyari BP, magbaba ng indefinite suspension, masunod man daw umano siya kung ano ang pigmando kan ombudsman buda kan lay. Ayan. Okay. So ano ini sabagay may proseso man yan. May proseso magimanan sa magkakanigong proseso kung ano mangyari diyan. Anyway, basta nag-confirm man siya kasapon pala na siya madalagan bilang gobernador. Sa probinsya kan Albay. Hindi kuha na. Yun na. Ano sabi niya? Sa bagay kasi bago may report baga nagari may correction sa politika ang sabi niya? Politically motivated ngaya. Ang kaso? Ining naging pangyari na kinasuhan siya ng bribery. Okay. Bribery ang kaso, no? Bribery. Okay. Sige. Okay. Sabi VP. So yan ang naging laman kan press conference simbag niya sa mga pinagaligar asin isirangat sa iyang kaso sa ombudsman. Okay. Alright, tabi BP. Mga dagdag yan na impormasyon sumada with Boy sa mobile, Joshua Binod, DCGP. Storyang may init, Thank you, Joshua. pamahawan sa morning hirit. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Storyang mainit, mga tugang sa morning hirit. Babalikan tantod lang.
Tagari kuminaraba ng padagos mga tugang ang mga issue sa Albay na labanan kang iligon ta daw kung managan konektado mga tugang sa 2025 elections. Kuminaraba umininit lalo ang sitwasyon sa satuyang probinsyano. Sige po, magbabalik ako 7:30 sa programa nga hapon. Tod pag-irestoryantaan, duman mga tugang 7:30 to 9, kaya po magantabay giraray kamot pagluluwa yun ang pag-irestoryantaan. Objective tang pag-irestoryan yan. Balansyado tang pag-irestoryan. Kung kayo po na may mag-react, apulan tan dapat na mag-react nga tugang tungkol sa isyong yan. Ha? Salamat kan sa pagantabay. Bareta alas 7, susunod na. Ako po ang lalaking hindi inuumaga. Henry Maceda. Thank you. Goodbye. Mabuhay. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Masarap pero di mahal? Nung lulutuin kaya? Pag Friday na, let's eat munggogo with no pork cubes. Pampasarap ng todo. Pag Friday na, let's eat munggogo. 1 kilong pork, sarap in just 1 cube. Pag Friday na, let's eat munggogo. Munggogo. Munggo Fridays for life. Nor Saan ka dadalhin ng tibay ng loob? Sa libo-libong parangal? Sa puso ng bawat Pilipino. Sa mahigit 165 years ng husay na kinilala sa buong mundo. Yan ang Tanduay, world's #1 rum. Drink responsibly. Para sa tibay na magtutulak sa'yo, Tibay Tanduay. Drink responsibly. Kapag napapasarap ang kwentuhan, napapasarap din ang inuman at pulutan.